every morning I wake up and brush my suka, blade. Kick me. Okei, järgmine strat. Sa mängid niimoodi, et su lõug on laua peal, sa paned plus voice record konsooli ja kõik kuulevad, kuidas sa klavatuuriga mängid. Tava kõik. Fuck that! Ega me oleme kõik Skype'is, siis mitte ära. Mis komment oli? Plus voice record. Plus? Laua peal. Kõradiga, kuidas ma läinud? Lõud on laua peal. Okei, fuck that, noh. Kes seal toob niimoodi tõra? Iga! Mul on iga! Ei, mingi kolm metsa maha, noh. Yes! Sorry.